dan sirkonskripsion nimero 20, latmosfer touzour so la, oubien inn refrwadi enn tipe? Ekoute, sitiasion la, Barkly ti finn sofe se dernie tan, se pa lafot di gouvernman limem, hein, nou bizin presiz lesoz. Malgre sertin o nivo di gouvernman pe rod fer krwar ki se lopozision ki finn met tou la, swadizan pou anvenim lesoz, lwin de la. E mo pou revinn an aryer rapidman, zis pou dir ou ki noumem o nivo di parlman, Rajesh e mwa, e momem a la journée des travaux parlementaires le 28 mars de cette année, mo ti demann o minis Bodha, minis des Infrastructures publiques, responsab di dosie Metro Express, vinn dan Barkly, organiz enn rankont avek bann abitan an zeneral, hein, pa selman bann ki zot lakaz konserne, ki zot lakaz pe demoli, et cetera. Me tout lapopilasion de Barkly, fer enn rankont an prezans de depite de la rezion, gouvernman, lopozision, et cetera. Nou asize, nou explik, li explik antan ke minis aux habitants de Barkly, koman sa pou fer, ki pou bann konsekans, e kan pou bann infrastriktir, apar bann lakaz ki pou demoli, biensir, bizin antam enn dialog avek bann dimoun ki konserne partikilierman. E osi, a tout lapopilasion de Barkly, bann infrastriktir ki pou disparet, le konplex sportif, bann zardin danfan, bann zardin familio, et cetera. Parski bann dimoun poz kestion, zot poz nou kestion, me noumem nou pena tou repons. E li ti pran langazman, le 28 mars dernie, pou dir ki wi, li pou fer li, le moman vini, li pou vini, e li pou invit tou bann depite osi et prezan. Zero. Letan zafer pe sofe, bann abitan solisit nou, antan ke depite de lopozision, nou'nn ale, e mo'nn fer mwa enn devwar, repran mo telefonn, retelefonn li, e pou dir li, ti a bon li desann, vinn zwenn bann abitan, li personelman, ki tou pou pas bien, ki nou pou la, ki sa pou enn fer dan enn lespri bien korek, dan enn rankont sivilize. Li dir mwa li pou gete, et cetera, ki li'nn avoy so bann ofisie lor terin. Mo'nn fer li konpran ki so bann ofisie, bien souvan, zot vinn irit sa bann fami la, bann fami ki zot bann lakaz ou sertin striktir, mir, eskalie, et cetera, pou demoli. E li vre, bann dimoun inn bien irite par sertin ki pa konn koze, pa konn explike, et cetera. Mo dir, li ti a swetab, li antan ki minis vini. Me finalman, li pa'nn vini. Finn ena enn rankont ant sertin personn, sertin fami ki zot lakaz finn koumans demoli vandredi davan. E dan sa rankont la, inn demann sa bann dimoun la met lor papie ki zot pe atann an retour kan pou demoli zot lakaz, met lor papie. E zot inn fer li, bann ki ti ale, e le frer Morar an partikilie, Jonathan Gafour, ant ot. E mo kone bann Morar inn mete ki zot swete gagn lakaz a Chebel, e dedomaz zot inpe ziska lakaz Chebel la pare, pou zot lwe enn lot lakaz, et cetera. Ti sipoze reponn zot avan ou vinn demoli zot lakaz. Me non, pa'nn reponn zot. Eski finn aksepte zot reket, zot demann ki zot inn fer? Me lelandime, vandredi, ki nou kone, vini, vinn koumans kraze, bouldozer, lapolis ki nou'nn trouve, et cetera. E zordi, sa gouvernman la, Misie Sinatambou, Misie Collendavelloo, et cetera, gagn toupe vinn dir ki se lopozision ki responsab sitiasion finn dezenere. Zame. Nou, nou'nn toultan demande a se ki ena enn dialog ant lezotorite gouvernmantal e lapopilasion, ki li dan Barkly, ki li dan La Butte ou ayer, bizin enn dialog explike, e tou, mo panse, ti pou pas korek si ti fer dan enn lespri vreman de dialog. Me gouvernman inn redi laliny, zot panse zot ki deside, zot pli for ki tou, zot anvi kraze, zot kraze. Me vwala, zot bizin asim le konsekans. Si zordi sitiasion la finn anvenime e ki vreman a Barkly, e dimoun tre, tre mekontan de sa sitiasion la, pa selman bann ki zot lakaz pe demoli, me tout lapopilasion de Barkly, parski ou pa kapav vini, se enn mank de respe, ou pa kapav rantre, ou kraze koumsa, alor ki lasoz elemanter, sete dantam enn dialog avek bann dimoun la, bann rezidan la, e krwar mwa, sa ti pou pas bien mie. Pa finn ekoute, mwa, mo'nn fer mo devwar, Rajesh inn fer so devwar, inn fer enn lapel a se ki zot vinn. Me kan zot inn vini, kisannla ki'nn vini? Se pa Bodha, pe avoy Sinatambou, pe avoy Collendavelloo, Gayan, et cetera. E kan zot vinn dan sa reynion ki ena la, ki zot dir, "Ah, Metro Express devan lakour, nou pa pou kapav koz lor la." Me ki ou vinn fer dan sa reynion la? Ou vinn koz, inn invit ou pou koz lor Metro Express, explik a lapopilasion de la rezion de Barkly kouma sa pou fer, e kan ou vini, ou dir Metro Express, ena enn ka devan lakour, ou pa pou kapav koz lor la, apre ou pale, bann dimoun la ankoler, e otomatikman zot pou ankoler. Me ki ou vinn fer dan sa reynion la, si ou pena nanye pou dir? Si bizin pa vini. Me vwala enn tipe kot sitiasion la ete, e ki nou, biensir, nou pe kalme lesoz, sa vandredi kot bann lespri ti koumans sofe, et cetera. Nou la, nou gete aske tou pas trankil, hein? E nou seye, nou fer bann zefor pou ki napa koumans demoli. Atann, ki fer bizin prese? Me ena enn deadline, ou dakor avek mwa, pe ena enn deadline, nou pe ena enn koz konpansasion, nou pe ena enn koz milion pou peye par zour. Me zisteman, boukou milion inn dir sipoze inn peye agos adrwat. Me dan Barkly, personn pa'nn gagn lemwin sou. Personn pa'nn gagn lemwin dedomazman, de konpansasion. Pe fer krwar, pe koz anler, pe dir de sif mirobolan, de santenn de milion, plizier santenn de milion ki finn distribie, me a Barkly, zero. Dialog pa finn ena. Sitiasion la, si li'nn dezenere, si li'nn anvenime, se pa lafot di gouvernman e zot bizin asim zot responsabilite, napa dir pa zot sa, nou sa, se bien zot, zot ki ti kapav fer de fason aske sitiasion la pa dezenere. Alor, mo bien sagrin, nou, nou pa la pou met tou la, okontrer, nou la pou ki ena enn dialog, pou ki bann abitan konpran kouma zot landrwa pou vini demin kan Metro Express pou pase, vinn explik zot. Gagn lekouraz, vinn explik zot kouma bizin. Pou ki, eski dan sa proze, dan sirkonskripsion, ena bann lot pwin so ki pou vini apar Barkly la, oubien Chebel, inpe? Non, mo pa krwar, parski kot li pou pase, li pou pas esansielman lor larezion de Barkly. E vwala. Li bien domaz seki inn arive, antouka, me nou swete ke le bon sans prevalwar pou lavenir. Ena enn zizman ki met an deliberasion, setadir li kapav tonbe a ninport kel moman. Ou panse ki lasitiasion kapav deteryore enn ti moman si zame... Anfin, mo pa kapav, mwa, vinn... Ou stand-by? Franco ki res stand-by? Non, me biensir, nou la avek bann abitan de larezion, nou pa swete, nou, seki nou anvi, se ki ete, dimoun la, se pa konbien lane, ena enn madam plis de 50 an, li'nn abit dan so ti lakaz. Me kouma ou le dizour o landime, ou nek vini, ou dir, "Ey, mo pe kraze." Mwa, mo'nn get let ki finn anvoy li. Li'nn montre mwa. Ou vini, le 31 out, ou vini pou kraze, gete, ramas ou bann zafer, ale. E ou pa kapav tret enn dimoun koumsa. Enn madam, li la, enn vev, li viv tousel dan so ti lakaz. Ou nek vini koumsa, ou met enn presion lor li, san ki ou dir li, be ki kote mo pou donn ou sa bann lot ti lakaz, kot sa mo pou avoy ou. Ena enn fason de fer, se sa manier de fer diktatoryal la ki nou pa dakor. La, li pa enn kestion kisannla ki ena rezon, kisannla ki ena tor. E ou antam enn dialog, right? Enn dimoun pe viv dan enn sitiasion difisil deza, kan ou get sa lakaz sa dimoun la, kot li ti pe viv, e ou pa kapav nek vini, ou dir li, dan de, trwa zour, mo pe vini, mo pe kraz tou. Li pa normal. Sa evennman ki'nn pase dan Barkly la, li pou enn matier pou enn eleksion zeneral. Sirman tou dimoun pou koze, ou pou servi sa. Ou pou servi sa kouma enn politisien, eski... Nou bizin dir li, gouvernman la kot li ete, Metro Express, pa Metro Express, li plat mem li, right? Ki li aster, ki li dan 2 an, mo pa trouv gouvernman la pou kapav relev latet, hein? Alor, biensir, lafason de fer, lafason de tret dimoun, le mank de respe, e li pou bann argiman ki, biensir, nou pou servi, me, kouma mo redir ou, gouvernman la inn fel, valer dizour, li'nn plat net, avek Metro Express ou san Metro Express, lor tou bann lezot size, nou kone de skandal, koripsion, de protez kopin, kopinn, agos, adrwat. Sitiasion la pou le gouvernman, mo pa trouv zot pou relev latet.